frérot, non? Ou c'est une bulle spéculative? Bah, c'est ce qu'on dit d'habitude, hein, quand le bâtiment va, Ouais. c'est que tout va. Après, ce que prévoit la mairie de Paris, c'est par exemple faire des programmes de réhabilitation, par exemple reloger des appartements avec des portes. Non. Non. Mesquine. Attends. Est-ce que t'es avec nous? Ouais. Attends, tranquille, vas-y, c'est bon, ça a fait le port. Mais tu travailles pour eux? En vrai, en vrai? Non, mais une fois je t'appelle, je fais de la cybersécurité, une fois je travaille chez Vinci. J'ai pas de D'accord. travail, Et tu fais quoi en vrai? je suis un porc. Mais non, vas-y, plus sérieusement. Bah, je suis un putain de porc, Bassem. Mais ouais, mais ça on le sait, putain, mais... Attends, j'ai pas son numéro 07 56 86 82 49. Voilà, ils vont t'appeler, tu vois. Tu peux Troll l'afficher, c'est pas d'or. grave, c'est un numéro Troll d'or. jetable. Ouais, je te connais. Mais c'est pas Le mal, porc hein. est malin. Alors,